Hola a todos, ¿cómo están? Bueno, hoy les voy a mostrar cómo transformo un sector de mi monoambiente. Ese mueble llegaba hasta arriba, lo vamos a cortar para poner plantas encima. Y ahora estoy pintando ese sector que, como pueden ver, le faltaba pintura porque la tapaba el mueble. Bueno, les voy a ir mostrando todo el proceso hasta el final para que vean cómo termina esto. Bueno, chicos, ya terminé de pintar. ¿Qué les parece? Miren qué blanquito que quedó todo, donde tapaba el mueble. Ahora esperar que venga el carpintero con las puertitas y los laterales para poder poner más plantas. Hola a todos, ¿cómo están? Bueno, miren cómo por fin terminó este nuevo espacio para mis plantas. Quedaron divinas, divinas ahí arriba. Mi monstera albo, potus limón, potus verde, la Sansi, Dieffenbachia, Philodendro silver. Miren, qué hermoso ese Philodendro. Bueno, quedó mucho mejor, me parece. Cuéntenme si les gusta. Los leo en los comentarios. Suscríbanse a mi canal que es gratis. Les mando un cariño a todos.